Сәлем достар, қалайсыңдар? Бүгінгі шоуда Сит Джобсы тыңдағанша, молодан жатқан атанды тыңдаған зерді. Грант Леспек каналына қош келдіңдер. Біз бастаймыз. Сит Джобсы тыңдағанша, молодан жатқан өзіңіздің ата-бабаңды тыңдасай. Өлі разы болмай, тірі байымайды. Сен бірінші жеті атанды зерттейсің. Біз өзіміздің қанымызда арқылы келген ғана программамен ана өмір сүреміз. Біздің генетикамызда жеті аталарымыздың кім болғанын, қандай адам болғанын, қандай алғыс алғанын, қандай қарғыс алғанын, осы нәрселердің барлығы зерттейсің. Содан кейін жолың қалай ашылып жатқанын өзің байқаймай қаласың. Ол программаның ауыстыру бәрі өз қолында. Жұмыс жасайсың, ауыстырсаң байысың. Біздің арнамызға жазылмасаң, біз енді ешқашан көрінмейтін шығармыз. Жазылған болсаң, құттықтаймын. Сіз күн сайын ойлау қабілетін жақсарып түседі.